وعدنا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم حضرة سمندري رضينا الفضل حضرة الشيخ مقدر إلى حضرة الشيخ محمد سلمان الفضل حضرة الشيخ أشرف عبد الله البنجري حضرة الشيخ باسم أنوار بن أسماء البنجري من حضرة الشيخ أبو بن بلال البنجري ما شاء الله معلمين وزوجتنا وذريتهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ولدرجتهم في الجنة وينبغون السلام ورحمه وعلومهم بدنا خراب مرضنا حضرة بنا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولأمتنا خالنا لخلتنا سيدنا جدتنا بالأرواجين بلده نفسنا والمسلمين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ولدرجتهم في الجنة ولن يدن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى العفاف والغنى والوطن أسلم إلى مهنتنا ونبدأ من جيشنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين. Halaman berapa surah? Kemudian menceritakan tentang 3 kesenangan daripada manusia. 1, kesenangan orang yang lupa. Yang kedua, kesenangan orang yang ahli ibadah. Yang ketiga, kesenangan kepada Allah. Itu kemarin Sidin menjelaskan lawan kakawanan Sidin yang alim-alim. Jadi kayak itu kisahnya. Ini kalau kayak kita ilmunya dulu tuh. Nah, itu tahu. Dan adalah 151 dan adalah halnya sekalian mereka itu kekawanan Sidin tadi. Mereka itu syukur nang hakiki lagi ikhlas daripada bercampur karena mereka itu memandang bagi nang memberi nikmat dan panah oleh mereka kepada yang memberi nikmat daripada segala bahagia nafsunya, maka dilihatnya lah sesuatu itu sekalian nikmat, maka tiada beda kepadanya antara wujud, antara ada dan antara tiada atau ada. Beda dan asbab dan yang ditakuti oleh mereka atas yang lainnya karena lagi tinggal bagian nafsunya. Ini menjelaskan ulang Sidin lewat kakawanan Sidin masalah orang bersyukur. Jadi Sidin orang yang bersyukur itu orang yang sebenar-benarnya bersyukur dan orang yang sebenar-benarnya ikhlas itu mereka kadang lagi bercampur di dalam hati mereka kepada memandang dari nikmat ataupun yang lainnya, cuma yang dipandangnya adalah yang memberi nikmat, itu yang diingat oleh mereka. Beda lawan kita, ada nikmat, ada benda senang, namun hilang atau habis, abunya minta ampun. Kalau berbuahnya ini kadang setiap dapat nikmat mereka ingat lawan nama memberi. Jadi dibari Tuhan kadang berbuahnya ini kadang ada masalah. Nah dipandangnya nama memberi bukan pemberian. Kalau kita meti benda, mengada benda, senang, belak dada, sedih, apabila sehat, nyaman, imu, apabila diberi garing, ada hakon. Nah itu kita. Kalau ayah buahnya kadada, senang kah, garing kah, sehat kah, sama. Nah dipandang orang nama memberi, bukan bandanya. Kalau kita tinggal baginya nafsu itu kita ini nafsu secara nafsu
saraba dorongan nafsu takana hati ringan akon nafsu lata takana barat kada akon takana ada benda akon habis bandanya tongot itu Pak, karena kita nggak ikut lawan nafsu kita. Nah itu kita ini masih bertuhankan nafsu kita, bukan bertuhankan Allah lagi belum datang. Dan ujar kata Abu Muhammad Al-Hariri radhiyallahu anhu, ujar sini barang siapa melihat nikmat dan tiada melihat akan orang yang memberi nikmat, maka hanya saja telah terdinding orang itu daripada sifat syukur. Jadi nakaran syukur itu apabila mendapat nikmat ingat lawan yang memberi, bukan ingat lawan benda. Dapat duit bukan senang karena duit itu, tapi nang memberi duit dan nama ulah duit situ orang dah kalau kayak berbuat ini. Dan barang siapa melihat akan nama memberi nikmat dengan baiknya nikmat itu, maka itulah yang dikatakan syukur oleh mereka kepada Allah. Itu maksudnya, artinya dapat nikmat tapi nanti ingat oleh bawahnya nama memberi nikmat. Jadi benda itu ada habiskah bandanya, tetap ingat lawan nama bari. Ada seorang ingat pada waktu ada benda, dan ingat itu pun pulang bukan lawan Allah, ingat lawan si manusia nama bari. Habis bandanya kada ingat lagi lawan manusia nama bari. Kan kita masih manusia, masih nang lawan benda kita ini masih. Dan kata Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdi rahimahullah ta'ala, jadi orang-orang itu tiadalah mereka itu memandang memberi nikmat di dalam nikmat itu, maka adalah nikmat itu di dalam haknya istidraj, karena ia membawa akan dia kepada takutnya dan daripada takwil, daripada berubahnya kepada dunia tadi. Maka apabila ditinggalkannya daripadanya, niscaya lazimlah akan dia berubah daripada atasnya. Ujar Abu Muhammad bin Abdul Aziz, tiap-tiap orang itu memandang akan nikmat dalam nikmat itu, maka adalah nikmat itu di dalam haknya adalah istidraj. Hati istidraj itu lanjuran. Jadi tergantung orang menarik, kenapa jadi nikmat itu istidraj. Apabila kada menggunakan, apabila kada bisa istidraj, dapat duit himung kelak, hati himung tapi himung lawan duit. Karena himung lawan duit lalu rajin beribadah, berarti nikmat itu istidraj. Habis duitnya atau datang sakitnya, amping sehatnya, lalu kada amping beribadah. Nah itu nak awam aja itu dulu, berarti nikmat itu istidraj lawan inya. Hati istidraj itu ya tuh, ada benda senang itu tahu. Dan inilah daripada martabat ya Pak. Dan berkata pulang Imam Syibli radhiyallahu anhu, bermula syukur itu adalah melihat memberi nikmat, tiada melihat nikmat itu. Dan karena demikian itulah kata orang khawas, syukur orang awam itu yaitu atas yang demikian ya, atas yang dimakan dan yang dipakai. Dan syukur orang khas itu yaitu atas segala yang datang atas hatinya. Nah, syukur itu jadi umumnya orang yang syukurnya orang awam. Syukur orang awam itu satu, ada rezeki, ada duit digunakan, ada baju dipakai, ada makanan
dimakan atau olah syukurnya tak syukur orang awam habis makanan sadih maungot. Nah itu syukurnya awam. Arti orang awam ini pun ada benda hanya arti syukur itu sanang kadada benda sadih. Ini orang syukur orang awam. Kalau syukur orang khos itu kadada masalah itu ada karena dimakan, ada karena dipakai, kadada bauru sendu nangka itu. Ini bubuhan orang khas, yaitu segala yang datang, malahan mereka ini syukur mereka ini sesuatu yang mendatang di hati, bukan datang di banda. Kalau kita awam datang di banda, namun ada banda sana. Kalau orang khos ini kadada masalahnya itu syukur mereka ini bukan yang mendatang di benda, tapi di hati kemuanya ini beda lawan kita. Kalau orang awam kayak kita ada duit lalu timbul habis duitnya tahu, nah itu bangga. Habis duit ambil syukur, habis duitnya atau habis balas atau habis bajunya ambil syukur. Arti bersyukur itu ambil senang, habis balas tahu apabila arti tahu itu ambil senang. Apabila ambil senang berarti ambil syukur. Itulah kita. Kalau syukurnya orang khawas bukan masalah di banda, tapi di hati. Nah ini ngalih kalau nanti kecuali ikam ada murabbi, ada mursyid, daisy. Sebelum kepada murabbi dan sebelum kepada mursyid banyak lagi bawahnya itu. Sebelum ikam mendapat murabbi atau mendapat mursyid, cari dulu ikam orang alim, belajar dulu ilmu di situ dulu tak ilmunya pulang. Ilmu wajib nanti 3 nomor doain. 1 ilmu fikihnya kayak apa wudu, kayak apa ini, kayak apa itu tuh wajib tuh. Itu nang keduanya pulang ilmu hati, nang wajib nama atur hati kamu 24 jam. Nang kada boleh ada ini di hati, kada boleh ada ini di hati, nang ini wajib ada di hati. Itu cari guru tuh. Itu pulang karena hajar guru tauhid nama atur awan Tuhan. Guru nang 2 ini ngalih mencari kan. Guru nang 1 nyaman mencari. Guru 1 ini ya guru pikir nyaman aja. Cari guru pelajari pokok Islam dari wudu, sembahyang, puasa, zakat, haji wajib, haji sunat, umrah wajib, umrah sunat, nyaman aja nih. Kalau guru hati mencari tangalih sedikit, apalagi guru tauhid, orang kada mau. Kenapa dia kada mau melajari? Orang mengintih juga, intih orang sembahyang aja ada beres. Senanahan belajar juga sekadar rumus merumus saja orang. Artinya sebelum ikam mencari mursyid atau mencari murabbi, ikam wajib alim di 3 ilmu itu dahulu. Apabila ikam alim di 3 ilmu itu, baru ikam kawa mencari mursyid. Dan itu pun untung-untungan. Kenapa jadi untung-untungan? Udah terima orang atau tolak orang. Imbas sudah mursyid dapat, murabbi pulang mamat cari 5 itu kan bukan. Mau meji nak kayak buan kita nama ini ngaliban. Ada mau dapat nang 2 di atas tuh, ada mau dapat mursyid, kada mau dapat murabbi, kada mau. Karena kada mau orang tuh mengiti pikirnya bujur kada. Mau kayak kita sembahyang aja, beribadah aja, tangan handap baju kayak apa nanti kan berarti orang tuh kada bersyukur
sudah kada bersyukur sih. Artinya di pengantin Bang Ganjar tekanan bayang handap nama kayak apa tadinya hadap Tuhan nama memberi rezeki nah kayak itu menghadap manusia nah bunga-bunga pintar maka rapi ya mana otak ikam handap situ aja nah akal ikam kebalik kan sudah kayak seorang guru tuh hakon guru menilai guru nang ini aja dibunguli dunia sudah tekanan menghadapi Allah tekanan berselawat tangan handap pamanna takanan akan sarwan apa rapi mah akal terbalik lawan memberi nikmat kada sopan lawan kada memberi nikmat maka hormat ban betul ka pengantin tah manusia kalau tah itu akal aja terbalik sudah jauh ilmu pikirnya jadi dia seorang guru ilmu hati kan ini aduh ini kayak apa nih kayak apa anak mau berduit dia guru hati mau menghadap Tuhan aja uyuh bang uyuh benar mau menghadap manusia rapi bang padahal tahu nama memberi rezeki Tuhan nama memberi kesehatan Tuhan di situ nanti dihormati umpama kalau lawan mursyid itu sudah alim 3 ilmu habis kisah jadi mursyid itu kada salang lagi betakun rukun wudu ada berapa cara wudu ada berapa ada lagi aja menakuni nah menakuni masalah wudu rukun sembahyang, rukun wudu itu seorang pada waktu belajar lawan guru syari, guru ilmu fikih. Sudah kamu rusid nih, itu ada lagi bang. Ini bejanya, ini huruf H, ada lagi nih tak? Munang sudah sekolah SMA tadi. Adalah orang sekolah SMA itu, salam batakun. Karena bahasa Inggris, ujar si guru bahasa Inggris. Ini tulisannya TACHER dibaca Teacher maulah selamat takun so sudah kelas kali SMA pak ya selamat takun itu tulisannya Teacher kenapa dibaca Teacher maulah nah kayak itu betakun artinya seorang sudah melewat kadang ngomong lagi makanya kurang mursyid murabi ini orang maite mun salam di atas ke atas salam sudah duduk di atas saja ban murabi dapat mursyid dapat tapi di salam nama bujur di bawah kayak apa minta kauyuhan orang menggandeng itu nah kauyuhan baik ditinggal kayak kereta ini pakai nih gerbong nih kosong kan ada manfaatnya juga ditinggal membarati lah nah itu tuh jadi sebelum dapat murabi atau dapat mursyid alim dulu kan hendak alim itu belajar ikam juga nambah pikir ada semudah mencari murabi ada semudah mursyid ada semudah ikam dulu alim hati alim itu menguasai 3 ilmu nah hukumnya tuh fardu ain bagi diri kamu juga untung kan nang sunat jangan tambahannya nang sunat kayak hadis ulumul hadis ya kalau tafsir ulumul tafsir usul fikih balaghah ilmu sastra badi bantik bayan itu sastra bagiannya aja atau tidak jadi kurang alim aja ada satu paling uyuh bener alim gak sendiri barangkali diri sendiri ini ada juga istilah lampu lampu lah jadi membaik ibadah tuh ada pegangan kayak wudu ini nyata wudu ini rasa-rasa bujur asal bebu itu kalau tak menunggu kepada baburu ikam rasa-rasa wudu ikam bujur sedangkan ikam gurunya kadada dan namanya nyatakan bujur kada yang wudu ikam siku mau nih ikam merasa bujur siapa nama nilai dan mau nenta
balong lagi kena sembahyang rukun 13 maka ini berdirinya siapa menyatakan sembahyang kamu bujur menikam ada guru dua bacaan ikam pulang Al-Qurannya apa-apanya siapa namanya menyatakan bujur siku menikam ada guru bujur lah tarus nang bujur tarusnya tarus bujur tarus nang bujur sama hurufnya bacaan bunyinya tarus tadi bujur tarus bunyi alif nah kayak bunyi hamzah bunyi ba nah kayak bunyi alif bunyi ta nah kayak bunyi to sama huruf bacaan bunyinya keluar ada nada-nadanya itu ada orang ta to itu lah menurut seorang bujur harusnya bujur ada itu bang kayak apa anak dapat murabi kayak apa anak dapat mur mesti nangin aja bang belum apabila syariatnya pikirnya nih walaupun lu nang wajib bagi berdoa itu barang alim gak sendiri seorang mau anak jadi alim gak kurang itu tambahi ilmunya tafsir, ulum tafsir, hadis, semua hadis, bade, bayan, bakil dan ilmu alat dan sebagainya. Kayak itu kasan alim kasan orang menang kesan seorang itu dulu yang wajib tiga nenta cari guru nenta menikah barane mati berdosa habis kisah barana eja kadang mencari guru tidak merasa pun di hati bujur terus tiba hati ada seorang malaikat lagi nama malakunnya itu malaikat ada bujur salabak ada bujur itu malaikat kalau sedih ditakoni lagi pukul aja dah pukul orang hanya masuk pukul namunnya nang bujur itu sesuai ilmu gurunya lancat juga malaikat nih kan dulu juga malaikat mampu kulit opena tamu kulit orang bujur kalau awak mulai kayak seorang lagi hidup ada umur ada kesempatan ada mencari dunia tuh kalau masalah mencari dunia wani aja nang sebulan mencari dunia matahari ditahani langit ditahani bulan ditahani tapi untuk kebululan diri kebodohan diri dilihat akan Allah tak padahal waktu banyak jangannya kita nih hidup balawasan ayo aja ada usaha mencari ilmu bak kita ini pulihnya karena apabila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kembali kepada hadrat Allah mati kelihatan datang melawan siapa kan Allah ya Allah maka aku suruh lagi hidup nah ada ibadah itu ada 3 ilmunya wajib ikam tahu bodoh 3 ilmunya wajib ikam tahu dan ikam ada gurunya di situ muka ada gurunya nih berarti ikam menjadi itu jadi Tuhan ikam nama nilai diri seorang bujur sakit ikam ada belawasan pun hidup paling awas ini 20 tahun ada 10 tahun mati kan nih ada betapa ada denang kakalnya ya Tuhan sudah mati kenapa ikamnya Tuhan banyak aja waktu santai kuiti dari pagi tenaga Tuhan dari subuh ada aja waktu kosong 24 jam tuh ada kosongnya Tuhan banyaknya kosongnya apalagi pegawai sudah ampe makinnya ya Tuhan itu pegawai sudah ada itu bahayanya makanya ujar Rasulullah utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi tuntutlah ilmu dari buayan sampai masuk yang lahat artinya untuk ilmu itu gak ada batas waktu cuma kalau gasan diri kita dan melapasakan dari
dosa fardu ain, ilmu fikihnya bujur-bujur, ilmu hatinya pula dan ilmu tauhidnya dibujuri pilih cukup sudah. Kalau saya mencari nang mursyid, nah, ada aja belum tentu bu. Menjauh sudah mursyid itu orang lain lagi tingkatan. Orang baratan tuh sudah terjalani 6 ilmu nanti. Murabinya pulang ada orang basic. Kalau kayak kita baca huruf aja Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang menyatakan bujur bacaan seorang bukan gurunya? Aku jadi bacaan pokoknya aku mendengar YouTube kan guru dua situ guru dua YouTube man laisa lahu syekhun fasyaitanu syekhuhu. Siapa nang ada basic guru syaitan gurunya. Hati setan itu ya nafsu seorang, rasa buah, rasa ujung, belum ilmu hatinya dalam sembahyang. Ini dalam sembahyang Allahu Akbar, ilmu luar dari guru, bujur cara berdiri, bujur cara mengangkat takbir, bujur cara mandap tangan sesudah takbir, bujur betul pulang pada waktu berdiri, batisnya bujur betul pulang pada waktu berdiri, mata memandang, petunduk petunduk sedikit memandang, tempat sujud kan ada guru tadi, cara ruku bujur, cara sujud bujur, cara duduk dan antara dua sujud bujur, tahiyat bujur, bacaan bujur karena ada guru. Ini ketahuan kurang dari ibadah. Kedua petata ini kada berguru, ini kada berguru, mendengar di mana-mana kayaknya, di mana berguru. Petata ini ibadah, ketahuan. Ini bujur ini salah ketahuan. Cara andakan tangan, berarti kalau kurang berguru tuh kau betah. Nah itu bedanya. Ikam di YouTube kau betah pun. Ayo, kemana betah pun? Ke IE. IE aku kada ada gurunya juga. Kecerdasan buatan luar, bang sudah luarnya bujur, ilmu hatinya bang dalam sembahyang kayak apa dalam nanti guru hati melajari pulang kan balum mursyid itu balum lagi kamu mursyid jauhan lagi minta bujur hati pulang pada sembahyang, dalam sembahyang dari takbir sampai salam, dari berwudu sampai tuntung, karena ada basic guru hati melajari balum menjadi sempurna ibadah tauhid. Guru tauhidnya pula nama atur itu nama didik bukan melajari. Kalau sekadar melajari itu supaya seorang bisa sekadar bisa membaca itu melajari, yang adanya ada mendidik. Kenapa? Sebelum orang mendidik, orang belajar. Itu kalau karena mau langsung mendidik, orang hendak dididik. Kalau sah mendidik mula rumah, hendak mula rumah hayalan 10 tingkat, pun pondasi aja kada kuat. Guru tahu itu mentihin, jadi presiden orangnya bodoh aja kada belajar. Jadi guru nih kamu hati sidin sembahyang ada gurunya, apa-apa kada ada guru, nang ilmu jahilnya aja kada ada gurunya. Ilmu hati pulang dalam ibadah atau belum ibadah kada ada gurunya. Lalu guru tauhid ini sekadar melajari membaca kitab aja lah. Nah sekiranya bisa membaca itu aja. Ada orang melajari mendidik, kayak anak mendidik, amunnya pondasinya, galamnya 4 meter, dan dibangun 10 tingkat bangunan. Apa yang terjadi? Katakan runtuh kah, tantap kah? Orang belajar saat pikir itu aja lewat amalnya, belajar hampir 2 tahun, amalnya 2 tahun juga mengamalkan 4 tahun. Sambil belajar sambil mengamalkan 2 tahun, mengamalkan khusus pulang bahasa
2 tahun 4 tahun belajar ilmu hati 20 sifat kelakuan hati. Ada nang kelakuan nang masmumah nang tercela, ada kelakuan nang terpuji. Guru hati itu nang melajari nah nangka ini hati dalam ibadah, nangka ini hati pada waktu luar ibadah. Anggap belajar setahun, urusan hati setahun, 2 bulan ma'amalah sambil belajar sambil ma'amalakan setahun, ma'amalakan khusus pulang, ma'amalakan khususnya setelah belajar setahun pulang 2 tahun, 6 tahun sudah. Itu nang nyata hari-hari itu ma'amalakan sudah 6 tahun. Kadang yang mudah belajar tutup kitab sudah ada kayak itu orang. Tauhidnya pulang jago tauhidnya ini bakal kepala sih dia melihati orang belajar dari luar. Aduh si gurunya siapa ini gurunya, cara bodoh, cara bayang, cara ini. Aduh itu pulang si guru tauhidnya itu pulang ke hati orang yang belajar. Ya Allah, si guru dalam hati aja ada penyakit mas, ada penyakit takabur, merasa baik pada orang. Nah, aduh jago tauhid ini hendak ingat 2 Tuhan, banyak lagi hijab atau penghalangnya. Jadi jago tauhidnya nih angka itu aja anak jika baca aja mbak. Nah ternyata jangan baca aja, kadang mendidik lagi belum. Kenapa? Karena apabila mendidik kadang awal harus nang kelihatan dahulu kamu bodoh kelihatan bayang kelihatan lah nang mendidiknya karena guru pikir kalau guru pikir lo mendidik ilmu luar imba sudah ilmu pikirnya lengkap keparduan hari-hari itu deh. Hanya ilmu hati ini guru hati ini pulang mendidik hati seorang dia tadi 2 tahun pulang kan ada 1 matang orang anak jadi alim nih, orang anak jadi alim, orang jadi alim nih, alim gasan diri sendiri apa atau orang kasan alim gasan gasan seorang kawa gasan orang kawa waktunya ada 1 mat dan syaratnya ada 1 2 orang jadi Imam Syafi'i bakal kata lawan guru sidin di dalam kitab taklim itu semalam orang anak alim aja arti alim itu tau lah asalnya kada tahu jadi tak alim sudah belum mengamalkan belum lagi tahu aja itu adanya alim sudah. Jadi Imam Syafi'i batakun non si guru la uja si guru la yanalul ilma illa bisitatin ikam kada kawan jadi orang alim kecuali dengan 6 syarat. 1 jakaon artinya to otak cerdas, hati cerdasnya kayaknya mau belajar ada tegurin lah itu. Yang kedua kan malam hirsun semangat, punya semangat motivasi tinggi rakus ada mau muyang mencari ilmu 2 kata. Yang ketiga sohbatul ustaz ada basic guru jangan HP gurunya atau kedengaran atau ceramah lain nanti guru kalau ternyata sohbatul ustaz itu guru artinya ada gurunya. Keempat dirhamun ada bisi duit pemodal karena dituntut ilmu agama rupiah baju tapi buku itu kan belum lagi gasan seorang pribadi bawa kendaraan minyak lah yang kelima zamanun tawilun waktunya kada ada 1 orang alim tuh kada menuntut ilmu setahun 2 tahun ada setahun 2 tahun 2 tahun tuh orang bisa bernyanyi hanya bisa bernyanyi nanti tekad
2 tahun. Satu nol kecil nih kawiannya pemain arba mainan aja setahunnya. Nol besar khusus banyak nyanyi disuruh menulis kayak bisa kayak letak. Nah itu tingkatannya kayak itu. Kalau agamanya ya tadi wa zamanun tawilun, panjang waktunya, kadang-kadang setahun, sehari gitu kan. Sabaun herson dirhamun sahabatul ustaz zamanun tawilun, apa selingannya mantap itu saburun sabar menurut ilmu ajar mau alim ada denang sekali belajar alim dan alim itu bilang bukan karena katurun. Nah ilmu itu al-ilmu bitta'allumi la binasabin. Ilmu itu dengan sabab dituntut, bukan karena sebab katurun. Nah, dada aturan adalah orang hanya lahir langsung alim dah. Dada. Tuntut nanti kada gampang. Abahnya alim, anaknya alim belum tentu. Atau abahnya kada alim, anaknya kada alim belum tentu juga. Nah, pokok siapa yang menuntut ada harapan paling kurang alim gak sendiri-sendiri. Nah gak sendiri-sendiri ini ya itu adanya nanti tuntut pak doa ain nama atur ibadah seorang nang 24 jam siang malam ibadah luar namanya tahan bujur kadanya ibadah luar seorang pikir adanya guru pikir berbicara namanya tahan ibadah hati seorang siang malam bujur kadanya guru hati nama atur kena namanya akan pulang bujur kadanya ibadah seorang siang malam lawan Allah guru tauhid pulang nama atur tiga ini adalah berdoa ini pas sudah 6-3 ini kena lalu nyata bujur nyata ada gurunya yang 3 itu adalah lalu hendak mencari menambah kepada seorang mursyid pulang itu pun untungan nang menguasai itu sudah 6 tahun nah 6 tahun tadi lawan guru saya guru fikih 4 guru hati 2 guru tauhid 2 apa lah belum lagi kan guru syariat guru fikih tadi mengaji Qurannya pulang lawan sampai tamat Al-Qur'an mengaji huruf tambah dari lawan guru fikih tadi belajar huruf sambil belajar Qurannya sampai tamat ngamalakan pulang hendak mencari mursyid itu hendak menambah kepada mursyid pulang umpama dia mursyid itu pun belum tentu lulus ada lulusnya walaupun ikam nyata bujur sudah bisa ada lulusnya kan mursyid. Kenapa? Mursyid itu sama seperti kereta api. Orang kada akan menggandeng apabila jangan mengoyuhimu. Oyuran. Kamu hendak oyuh itu ikan berdahulu oyuh. Pada waktu belajar lawan 3 guru nang di bawah. Mun di mursyid ini kan salam belajar. Bah, mau oyuh-oyuran, tak buang-buang waktu salam ketakun huruf apa guru mursyid. La ilaha illallah jasidir. Yang sudah tak kasih ini kan ada lagi. Jadi orang sekolah SMA, teacher, table, blackboard, ada lagi ini papan tulis kan ada lagi. Nah ada tuh ya blackboard, black bear, ember, wajan ada lagi. Tuh papan tulis kan guru ada lagi. Majang guru tahu aja ini belajar bahasa Inggris. Nah itu kalau orang mursyid itu orang cerdas, nang belajar itu pun cerdas. Di antara 1001. Ada sembarang itu. Murabi pulang kayak itu juga. Kalau lulus dengan mursyid, murabi pulang belum tentu lulus lawan murab.
murabbi baginya nih telon murabbi. Kalau mursyid itu nama atur masalah ilmu, kalau murabbi nama atur nama mendidik masalah amal ibadah, nama menggabung antara guru-guru ajaran daripada guru-guru fikih, guru hadis, guru tauhid, naik ke atas kan yang dapat mursyid, yang murabbi ini nama atur amal ibadah. Kalau mursyid itu sekadar menambahi ilmu nama ada. Kalau murabbi nama bimbing ibadah ikam kayak wirid salam batakun ini huruf qaf kah huruf kaf kan guru mah aja guru anu nek murabbi la ilaha illallah apabila yang ini kawat jalan orang sudah kabulan jalan seorang hanya putar-putar di pamo orang sudah kabulan seorang hanya putar-putar di rumah aja deh apabila jalannya jurang itu lah nah kayak itu. Kalau murabbi itu sama di antara seribu paling seikung lulus. Nah lulus nih kan nang nyata alim fardu ain dan gurunya inya beisi ada dan itu pun juga faktor keberuntungan jadi kawal lulus di murabbi dan di mursyid. Tapi apabila ada apabila dapat mursyid dan murabbi untung enggak. Karena dari murabbi dan mursyid ini habis itu karena di bawah bimbingan Rasulullah, di bawahnya di atasnya tuh parak sudah tak lawan guru di atas guru yang lain ada kita kan guru pikir nah bangaran masih ngalah guru hati bangaran kalau masih guru tauhid ada ngarannya kalau masih guru hadis ada ngarannya kalau guru tafsir ada ngarannya masih usul tafsir gurunya ada kalau ngarannya guru apa guru usul ada ngaran enggak lah. Apabila sudah menguasai naik ke atas mursyid ada lagi ilmunya melingkupi ke semua ilmu sudah kayak orang kuliah. Jika mengambil jurusan bahasa Inggris kuliah, bahasa Inggris A, bahasa Inggris B, bahasa Inggris C, itu aja kan ada dah bahasa Inggris A ini menjelaskan mata pelajarannya kena membahas tentang ini ada lagi ngarannya bahasa Inggris A. Apabila masuk karena ruangan pas masuk kepada bahasa Inggris A ada lagi nah kalau sekolah ini masih untung kalau kayak SMA SMP masih untung pembahasan bahasa Inggris judulnya kelas hanya ruangan kelas masih lalu kelas dibahas ada di dalam sekolah kayak table window apa kan itu kalau orang sudah kuliah ada lagi nih bahasa Inggris A berarti dianggap orang menguasai itu anak belajar lawan mursyid kayak itu gambarannya udahlah adalah alim nanggasan alim diri sendiri aja alim banget nanti supaya diri seorangnya ada juga Islam kayak belampu juga mbah nyata ibadah bujur ibadah luar bujur ibadah hati bujur ibadah bujur itu barang wajib nampak doain kesan seorang dah. Kalau mursyid itu ngalim jadi kan ada semua mursyid ini guru praktek aja kan guru praktek pikir guru praktek hati guru praktek tauhid belum tentu ada dua tuh kan kalau guru praktek pikir yang letak dari bodoh dari banyu cara sidin bodoh jangan cara
seorang bodoh. Mun seorang belajar tuh mau pati kurang, jangan seorang belajar jurus seorang nanti pakai, mun jurus seorang nanti pakai berarti kan ada kemajuan. Itu kalau tak ikam toh hendak warna abang pasti harus berwarna ini kan hendak warna abang tapi warna biru kan berarti ada kanak kalau tak ada kanak malamnya. Nah itu contoh tuh. Jadi kada semudah kalian mencari mursyid, kada mudah. Karena mursyid itu di antara orang yang hendak masuk ke mursyid antara 1000 paling 1000 lulus. Kepada alim itu orang kuliah, nah mendaftar di perkuliahan macam-macam banyak. Nah dia terima umpamanya 2 kelas saja, 2 ruangan kelas, nggak 60 ikut nah ditarik. Nah mendaftar umpamanya macam-macam lulusan sekolah anggap jumlahnya 1000, nah lulus 60 ya kalau tak 60 aja walau lulus, 67 lulus sudah 60 aja nangkau. Apalagi nang kayak murabi mursyidnya makinnya murabi lawan si mursyid ada mudah. Guru nang di bawah aja kan lelo ikam kada buung kada besi aja lah kayak pan ke atasnya ini setiap ikam seolah apa guru kelas guru ruangan ada ya, guru wali kelas A ada kalau pindah naik kelas ini wali kelasnya si A ya lah ada terus sekolah mau lah ada dah aku ya kelas 1 semalam wali kelasnya ibu ini ada lah mau ada dari wali kelasnya siapa seorang wali kelas lah iya pintar pada lagi pintar pada si guru mana kalau kayak pelan tak itu kisah lalu Imam Subli pulang berkata Imam Subli jadi dalam Allah syukur itu adalah melihatkan nikmat dan daripadanya orang khos itu adalah mereka datang atas hati. Nah ini ujar Imam Subli nah ngarannya syukur orang khos itu dari hati bukan dari banda satu. Dan inilah martabat tiada dapat akan dia atau tingkatan yang tiada dapat akan dia tiap-tiap orang. Jadi setiap orang ini kadang kau mendapatkan itu ada kawan kepadanya dan kepada syukur itulah lezat hendaknya lezat di dalam perut dan di dalam faraj di dalam kenikmatan arah sini kita ya tadi orang lagi begini dan di dalam segala yang didapat oleh panca indera daripada segala warna dan segala suara dan daripada suara dan pada waktu dan pada sunyi daripada lezat hati. Maksudnya apa sih? Maksudnya nangaran syukur itu andaknya di hati timbul dari kesenangan hati. Orang kawa senang hati itu Presiden bilang orang yang kawa senang hati apabila inya pinandu lawan Tuhan, inya pinandu lawan Tuhan, inya ingat lawan Tuhan, itulah yang dikatakan syukur. Arti syukur itu lebih nikmat daripada makanan, lebih nikmat daripada orang lagi bini, lebih nikmat dari apapun, termasuk lebih nikmat daripada kenikmatan masyur. Nah ini tingkatan orang. Sebelum orang itu kawal syukur lawan Allah,
merasa nikmat lejat lawan Allah, amun pinamun kada pinandu kada kawa kayak apa aja kada kawa. Kayak kita ini ada benda hanya senang, dan senangnya ini pun senang encaan senang. Kenapa jadi senang ya? Karena ada bandanya habis sadih pun. Kalau kayak buahnya ini tadi lezatnya toh ada bukan karena ada benda, tapi terbesit dari hati. Kenapa mereka ini kawan syukur dan nikmat dan lezat dari itu? Karena mereka ini syaratnya orang yang kawan syukur tadi itu satu. Pertama, kelezatan hakiki itu lawan Allah, lebih nikmat daripada yang lain. Jadi orang itu senangnya bukan karena benda, senangnya bukan karena perut kenyang, senangnya bukan karena ada besi baju ada, tapi nikmat senangnya lezatnya karena ingat lawan Allah, ingat tahu. Nah, karena apa jadinya kenal? Karena tahu. Karena apa jadi tahu? Karena belajar belum ada besi burung kan tingkatannya. Apabila ini jawabannya lagi pikir dulu Pak Guru. Kalau tak menyempurnakan ibadah luar aja hanya bujurnya hati belum belajar pulang ilmu hati, menggabung hati supaya pada waktu ibadah ini kada ada penyakit ini kada ada ini kada menggelabung ingus. Kalau tak kada ujub kada riak. Guru pulang latih guru hati ajar tauhid balum juga lagi nih, balum juga di tauhidnya balum juga lagi. Lalu akhirnya apa? Urang bisidillah kenikmatannya dari hati. Ada kita kenikmatan dari dan dapatkan nukarkan dan hanya senanglah karena ada benda. Bahasa bulan buruk lah, mbak sudah buruk duitnya lagi banyak ya mbak, ini rusak ya lah. Asalnya senang menjadi kada senang. Nah, itulah kita. Karena kita ini sarapa benda nang jadi itu namun ada benda senang. Kalau kayak buahnya yang dikesahkan sedihnya orang kada itu lagi babanda dapat benda ada urusannya, makin ada benda makin ingat orang lawan Tuhan. Ada kita makin benda makin ada benda makin kada ingat lawan Tuhan. Makin banyak berduit makin terinding senang, makin dapat duit makin senang lawan duit aja. Lalu di ibadah itu kenapa? Karena ada habis duitnya sampai bebas. Itulah itu. Makanya kita ini itu di kuburan mati diajak di orang. Padahal lagi hidup orang itu ada tinggal waktu, orang itu waktu dia baru masuk mahadar. Munang lagi hidup ibadahnya kayak itu. Jangannya ibadahnya bujur, kan mungkin aja di orang makaramat nang mati itu kerajaan itu lah. Jangannya lagi malaikat melakukannya. Orang itu juga lagi hidup kayak ibadahnya banyak banget aja kada tinggal waktu. Kenapa jadi ibadah? Baras banyak lagi dalam rumah, minantu nukarakan. Habis baras, masjid menguat hatinya kalau lagi ibadah bujur kada pulang wudunya, bujur kada pulang sembahyang nang luar ini belum hati. Tadi kan urusan hati belahnya, anak gurunya pulang hatinya. Makanya mati dia jadi orang itu kenapa? Ya itu. Coba lagi hidup tuh bujur secara bujur ilmu tak. Ada urusan lagi mati tuh.
Siapa nama aku ini mengalih aku ini aja malaikat nana. Kayak seorang bayi mati dan yang malaikat. Digambarin bayang catatannya ini bubudu ikam siapa guru ikam. Ada guru aku malah dipukul takut ya malaikat. Pukulin lu selama 1000 tahun. Hanya ilmu luar aja hajar nenek 1000 tahun dah. Selamat juga ilmu luar. Ikam bahari bodoh siapa gurunya si Ano. Nah menyatakan bujur ikam bang guru si Ano. Ikam amalakan lah ini pelajaran sini turun pakai setiap kali bodoh. Bayangnya bang lawan guru si Ano belum amalakan hari-hari setiap kali sembahyang kayak apa guru si Ano itu nak melajari belum amalakan. Tapi pulang udah malaikat hati ikan beribadah pikiran kasana kama hati kasana kama ada nih kayaknya kami udah malaikat takbir angkat hati senang tapi yang kami minti ikam senang itu hati ikam karena min Tuhan datang bulik begawi membawa banyak membawa duit senang ikan beribadah tuh karena hati senang bukan karena Allah mampus kamu ayo aja mampus juga kan bujur tuh ilmu luar sudah ilmu hati pulang nangka anggap sembahyang 10 menit ya kada kawajuan ya kalau kenapa kita kawa karena kita gurunya kada ilmu luar aja nih menyatakan bujur kadanya guru luar ikam siapa saja apalagi bilang dalam sembahyang dalam wudhu ingat lawan Allah di mana kan kau ingat kenapa kita kau ingat karena kan pada basic guru dan intinya aman bapaknya ini orangnya mati nih. Ilmu luar bujur karena sesuai gurunya, ilmu hati bujur sesuai gurunya. Jadinya apabila beribadah atau sesuai si guru tadi mengajari ilmu hati dalam sembahyang tuh yang 10 menit 5 menit hatinya ini kadang macam-macam karena ada bimbingan si guru lagi tauhidnya pulang ada dah nama bimbing teh nama aja bimbing ilmu luar bujur ilmu hati bujur mati nih lah mati jamalah Tuhan dan kalau jamalaikat ilmunya bujur ya Tuhan ilmu luar bujur cuman ingatannya doa aku kada ada ya Tuhan berarti inya kada menuhankan aku maka aja Tuhan disuruh sembahyang itu ingat aku pukul malaikat pukul orang 1000 tahun pulang nih babak belum kayak kan di sini aja kada salah ada selamat kalau kalau amal yang lain belum lagi nanti kadang masa muda menjadikan mengalir bang paling lawas 20 tahun mat ya pertemuan tahun tuh kamu kena mati dalam kubur tahun tuh menggigil lain malaikat kadanya singgonolan ya Allah ya Allah ya Allah dalam kubur ya Allah ya jadi malaikat empuk panah ini pukulan panah ini untuk marabuka harusnya marabuka aja malaikat atit rakit sini kan atit rakit sini amalnya kayak apa orang sembahyang tapi rukunya salah sujudnya salah takut nih kamu boleh kan berburu olahraga sujud di ruku karena di alam kubur seronganan untung dijahit taklah anak lagi berusaha kalau di dunia kalau berusaha siapa gurikan si Ano dan berusaha di alam kubur al-yawma naqtimu abwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun untung dijahit jadi nak menjawab ini karena mata telinga hidung tangan batis paut ke tangan dustainya pian mereka teh inya lagi hidup kurang ini kan bubur rukunya ada bubur sujudnya ada bubur
malaikat habis kisah jakanya bujur dah aman dalam kubur makaramat beratan lupa jakanya bujur kan apa jadi kada makaramat ada bujur bisa antang perlu seorang hidup tak bak mencari kesugihannya tak ada mau lagi sugih untuk kubur maka kayak ini sudah membujuri barang membujuri kesan kalau seorang sang seorang juga sama ibadah itu sama ulik kena menang sangu aja kada cukup kena di alam kubur itu perlu pasang sangu karena apa jalannya lawas amun di dunia ini tadi kalau sudah banyak bisa amal sabuting anjing kan tapi bu bujur gitu nah iya sembahyang bujur wudunya bujur alatan tentunya luar hati bujur nih luarnya bujur hati luarnya bujur nih gurunya pulang menyatakan bujur mu kada ada menilai seorang menilai seorang bujur tak lah nah harus nang bujur nah bahasa bujur kan sudah mati tahu tega nah menolong tuh diri kamu juga ada orang ini sekadar memandang madara mana ada yang ingat dikirimi orang kada ada tanggung seorang juga menanggungnya adanya orang makanya terkadang hidup ini sebalik dipikirkan sebalik aja jangan beratan dipikirkan sebalik aja jika cek sekali aja bahkan mati ada bangun lagi nyawa kawan ada kawan sebentar ada anak meninggal duit kada masuk renggani hijau dalam kubur rumah nasi baikan tertinggal dalam tanah dalam banyu musim banyu pulang ini geram buang hanya masuk kipak sudah hidung lawan banyu takutnya malaikat marah buka balik kan belajarlah bayang anu Tuhan yang kada sampat aku mencari aku harus mencari dunia buang apa aja malaikat aku jangan malaik kan kada sampat turun jam malaikat sehari semalaman 24 apa jam sejam barang mencari ilmu kasan sangu jadi sendiri nah membujurkan diri sendiri seorang nanya memujurkan diri seorang dalam sehari semalaman sejam barang mencari ilmu nih kalau masalah dunia tadi jangan kawa matahari kawa ditahan begawi tuh 2 hari 2 malam tahan kada gurih padahal ujung-ujungnya duitnya habis juga lalu Yesus tentang apa namanya malaikat marah buka andang lelo ya wahai anakku wahai biniku aku mbah hari sampai menuntut kada sampai lagi belajar karena mencari ongkos ujar malaikat ikam join nang bungul bangsa teh dan sarik malaikat kalau banyak alasan jam malaikat bapadah koler lagi hidup koler jam malaikat nih harus banyak alasan jam malaikat kamalaikat mamanya bahari aku menanjakan duit mau amas aku kada beribadah kada belajar ujar nang bini mana mendengar lah dengarlah jam malaikat apa tiga menjoin kata pintar kata pimpin ini pintar pakampung juga mati masing-masing masalah urusan rumah lagi hidup otak jadi apabila mati kena jangan menyalahkan siapa nah itu aja jadi bang apa aja tiwas diri masing-masing tiwas masing-masing begitu bang aku juga hari nang salah itu aja lagi
berapa gitu salah pengoler itu aja berusaha macam-macam. Aku panggil nongkos si anak menjaga anak mati-matian menggadui anak mati-matian berusaha nangkep itu itu malaikat maaf jika bisa akal otak ada di mana memakai lentuh ke mandak kan malaikat kan ikan tuh mau membahas dua malaikat tapi tak malaikat lah aku malaikatnya kada sampai lagi ini alasan ikan nih malaikat ada aku aja malaikat di sini kada ada menerima alasan tugasku dia tukang pukul adalah di antara malaikat 10 itu tugasnya tukang pandiri adalah aku takut adalah nama malaikat khususnya guru luman nama aku nih ikam sama malam lagi hidup makan apa minum apa sampai nah ikam lagi hidup ke sana kamari kemana adalah malaikat kita tugasnya ada kalah nah ada tukang pukul nyala tukang takon nih apabila salah jawab tempelengnya takon tukang takon itu apabila salah jawab tukang pukul siap ada dapat alasan ikam jam malaikat bahari jadi mungul kenapa anu malaikat teh aku lagi bahari itu kuitan kojo kadang mendidik aku aja malaikat jangan menyalahkan orang lain yang paling kajong aja bisa mulai anak pintar anak minyak aja sih pintar aja mulai anak maka malaikat nombak mahwal mereka menjawab dua malaikat jawab malaikat kita harus menyalahkan orang yang malaikat oleh malaikat yang harus pegawai siang malam yang malaikat yang berguringan baik kan guring awah lapar perut bisa jadi cari ikan pacangan tahu nih nang ikan mencari lapar perut lapar mencari kesenangan urusan dunia nang ikan cari nih wanita jika kau menahan matahari dan urusan dunia ini habisnya di dunia juga dapat sehari habis sehari nang pacangan ikan dia malaikat kadang mikirakan kah Mbah Mati ini kada habis urusan pacangan panjang kenapa ya kepada membujuri nang di sini nang kepacangan sangu bulik gitu ibadah ikam ini di mana ikam membujuri alun begawi bang malaikat teh menjadi ikam ulun bega haur begawi ulun haur bega untung malaikat pada ada tugasnya pengacara adalah pengacara malaikat lah nah ada Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atik, Malik, kedua Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Hamratul Aras, Amikul Aras dunia tugasnya itu aja Aras dunia dan Aras akhirat sisanya dalam kubur rakib atit tukang takon nih takon nih bukan mencari alasan bukan nakir tukang pukul mau boleh Malik Ridwan madang kiamat Malik Ridwan itu tugasnya apabila sudah selesai urusan kubur kiamat dari kena mbak kiamat pada mahsyar karena terjadi hanya surga ada hanya petugas Malik dan Ridwan jadi apabila sudah mati kan lagi kemalasan kenapa aja Tuhan ini ada bujur-bujur aja dia kata anu Tuhan ini ulun bahari harus begawi kayak ada waktunya malam ini siang pulang ini ulun gawi ya Tuhan coba ikan pikirakan ikan gawi itu ya kalau tak oh ini gawian kesana cari duit ada aja kalau Tuhan di luar pada itu nang gawian nang kosong ada dapat aku katakan ada 24 jam tuh nang besi sana nama aja banyak pegawai paling ngelawas benar jam 8 nah gawian harian jam 8 sampai jam 5 sejam mencari ilmu malijo ilmu nang kasan membujurakan ibadah seorang nang ilmu ini kan nang pacangan membujurakan amal seorang dan amal ini akan dipertanggungjawabkan apabila mati kan apabila mati kan tuh lawas tuh mbak masuk kubur tuh kan ada setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun atau ikan mati 60 tahun kiamat ada nangka kayak itu
urusan hadang nang pematian, nang penjara aja lah 3 tahun, rasa 30 tahun, apalagi dalam kubur siapa yang mengawani. Dalam penjara itu masih ada kawan nang dimakan ada. Masih temu siapa? Ulat nang mengawani cacing nah, jika hidung gelewet, takacul mata sudah diigana, takacul mata, keluaran dari mata nih, ulat 2 cacing nah, anu mata sebelahnya pula, teh nah, kesakitannya cuma kalau bandel, siapa dia? Ujak songanan, ujak songanan bener ya, tolong, nya malaikat ada tolongan lagi di dunia juga akal dilintuhun maan sampai gila sekali menggila aman di dunia gila, tapi gila jangan stres. Bedanya gila 2 stres ada. Kalau gila itu kan ingat 2 apa-apa. Kalau orang stres masih ingat. Apabila ada kebiasaan stres itu diulang-ulang. Ditihin duit di kantong ada dah kosong. Kalau kisah hamuk kayak di jalan hello membawa piring ke warung takutan kalau orang mbak nah itu stres. Kalau orang gila tuh ada ingat tuh apa itu gila. Kalau orang gila tuh mananya memikirkan orang makan ya nggak tahunya bapak telanjang nggak ada supan. Kalau orang stres ini masih ada supan untuk telanjang. Mana ada orang penamu hamuk telanjangi kan orang gila lo orang stres kan. Jadi kita ini tersalah hidup tolak ada bujur ibadah di alam kubur sakit atau hendak meletakkan hendak mencari ilmu pengoler. Jadi pilihan satu aja, pindah agama aja kan sudah ya kan. Tadi bilang itu kalah agama lain adalah uyong ketakon tidaklah. Apabila mati langsung ke surga promosinya kan. Mbak mati langsung hadap Tuhan di rumah Allah, rumah Allahnya. Tanya mama kelak kayak apa lagi dunianya ini mati kalau Allah ada mau kayak kita kan mbak mati bertanggung jawab. Ada mudah malah nanti. Jadi seorang aja lagi sedikit lagi dan sampai di mana 151 ya. Dan berkata maka bahwasanya hati itu maka hati itu tiada berlejatnya di dalam hal sehat melainkan dengan ingat lawan Allah. Ini bagi orang yang sudah hawas. Tadi kan kesenangan itu artinya timbul dari hati. Nah ini bagi orang hawas. Orang yang hawas itu senangnya dari hati, bukan dari banda. Dari hati itu kenapa? Karena ini penanduk dan kenal lawan Allah. Karena ini tahu lawan Allah dan kenal lawan Allah lalu senang. Hatinya itu lawan Allah, senang dua Allah, bukan senang lawan benda. Lalu apa nanti? Lalu menjadi karena itu memang terjadi. Dan bahwasanya hatinya itu tiada berlejat di dalam hal sehat. Jadinya diberi Tuhan sehat kada senang, ada lejatnya baginya. Ada kita beda kalau tadi diberi sehat, mau diberi garing, dahon, diberi duit, mau habis duit, tongon untuk kita. Melainkan kebuhannya ini lejatnya itu apabila ingat lawan Allah. Biar awak sehat muka ingat dua Allah. Ada lejat lagi bagi kubuhan yang kedudukan di khawas ini tadi. Dan melainkan dengan zikrullah dan dengan ma'rifah karena lawan Allah dan hanya saja berlejatlah mereka itu dengan lain apabila sakit dia dengan sebab jatuh adatnya gugur pada kayu, gugur main jatuh harus sakit. Itu pada adatnya mereka kayak itu juga ta'aduh. Ini orang khawas ta'aduhnya dimontong, tapi dalam hati ada apa? Ada
ada urusan. Nah, itu kan. Dan daripada sakit itu dengan sebab jahat adatnya, seperti yang telah berlejat setengah daripada manusia dengan memakan akan tanah. Artinya muntung kurang khawasnya diberi nang sakit taduh, untungnya taduh, tapi hatinya kada tahu. Hatinya kada tahu bah. Hatinya itu kan karena apa? Karena inya penandu dan kenal dan ingat lawan Allah. Ada kita tadi senangnya kita karena benda. Kalau orang khawas senangnya dari hati. Walaupun pada zahirnya mereka ini gugur, patah tangan. Pada waktu patah itu tak aduh, pada waktu garing itu mulutnya tak aduh, tapi hatinya tetap gembira. Ya kan dari hati, bukan dari mulut. Kalau kita ketahuan hati kita ini senang karena ada nah bedanya kita. Kayak itu dua maqam Rasul. Hati Rasul itu apa? Ya kalau putusan Tuhan, mempunyai sifat nang wajib, mempunyai sifat nang mustahil, mempunyai sifat jaiz. Jaiznya bubuhan Rasul. Bubuhan Rasul itu bersifat jaiz, bisa aja, boleh aja, dengan bersifat seperti a'radul basyariyah. Jadi bubuhan Rasul, bubuhan Nabi itu nah kayak manusia juga perangainya, bisa makan, bisa guring, bisa babini, bisa garing. Tetapi ada tapinya, mustahil dengan sifat basyariah itu mengurangi akan kenabian dan kerasulan mereka sama kayak ini. Orang khawas tadi walaupun inya gugur pada tanah, gugur dari pohon, gugur patah tangan, tak aduh, muntungannya tak aduh, tapi muntungnya tak aduh, inya ada musibah itu pada zahir, pada luarnya, tapi hati mereka ini kadang kayak di mulut, kada taubah. Ada seorang patah tangan, malam ucap-ucap, mega Allah, bang, jangan meranai ya, jangan ucap-ucap ya, kadang anas juga aja tetangga. Padahal udah si garing ini kayak ini, kisahnya nih udah si garing anak minta marasi, paham lah, balas di rumah habis, ya kan? Ucap-ucap kali dua balas. Tapi maksud si garing ini apa? Balas diberi musibah, untungnya aduh, hari-hari aduh juga palingan suaranya adanya nyari ada kita sudah malam. Kalau hujan tetangga mau aja bininya kan menggaduhikan ya tak, anaknya kan menggaduhikan kan, hendak ban anak minta garing mau musibah ya betul kan, orang pada paham tak ikem garing kalau kucak-kucak kan ada waras juga. Nah, supaya ada ini jurang ini lagi sudah berduit ranai berotok sudah garing kucak-kucak ya kan supan orang khawas beda. Walaupun mereka itu tak aduh juga di mulut, tapi tak aduh buahnya kada mengurangi daripada makrifah dan ingatan buahnya di hati lawan Allah. Sebagaimana sifat Tuhan Rasul, nah itu tak Rasul itu sifat jaiznya adalah a'radul basyariyah, berperangai seperti manusia, bisa makan, bisa minum, bawa wabatis wabini. Tapi dengan sifat basyariyah tadi itu kadang mengurangi dari sifat kerasulan mereka. Nanggalan manusia bisa garing, Nabi bisa juga garing, meninggal bisa juga kayak itu. Kalau tak sama ini kedudukan orang khawas. Nah beda kita. Kalau kita ini tadi, nah itu tadi kita bilang
ataupun daripada panca indera dan dari segala warna dan daripada suara mereka itu kayak itu. Kenapa mereka itu kawat dari hati? Karena Tuhannya penanduk dan kenal dan ingat lawan Allah. Apabila kenal lawan Allah dan ingat lawan Allah, itu lebih nikmat dari segala apapun, termasuk laki bini. Kalau laki bini itu setempat nyamannya, banyak ya bang, ya benar. Tuh, kalau yang ini kan selama ingat seharian banyak mana nikmat lawan Allah. Dan nikmatnya lawan Allah itu lebih hebat, lebih nyaman ketimbang nikmatnya panca indera. Pemahalnya panas, penawan nikah kadang dingin, nyaman kelak. Nyaman kelak itu sekadar nyaman kelak, nyaman lah. Itu nyaman orang awam. Kalau orang khawas, panas kah? Naung lah, sama Kalau kita pasti mencari kepanasan, mencari dingin. Apabila dingin pada waktu panas nyaman. Itu kita. Kalau orang khawas kada, bukannya hari panas dengan banau itu nama ulah nikmat kada, atau di tengah orang banyak. Kalau kita nih katujuh malah pakai kawanan tuh tujuh unsongan sunyi itu kita awam. Kalau kayak berbuahnya nih di tengah banyak, di tengah orang apa, ataupun pada waktu bersuara atau bersuara itu di tengah orang banyak. Nah, tengah orang banyak ada kita di tengah banyak himu lejat banyak kawan sudah serangan pada sunyi sadih lah, kadang lagi kawan sana bulik asunya lah. Itu kita awam, kita orang awam. Kalau orang khawas kada. Nah karanya kalau kita tuh kan kenikmatan itu haratan banyak manusia, terkumpul manusia. Kalau bubuhan nang lejat lawan Allah nih di hadapan manusia dia rasa suy pada rame juga. Haratan soronganan ada kita soronganan ada padahal soronganan pasti kan enggak dalam kubur pasti soronganan sudah pasti. Jadi kalau pebuahnya ini lejatnya dimanapun lah ada kita lejatnya ke tempat mau ditangkap banyak kawan senang, mau soronganan soy ada senang. Kalau kayak pebuahnya ini di padang orang banyak hatinya ini lawan Allah bukan lawan manusia. Maka itu ada kita pandang ya kalau tadi di hadapan orang banyak. Nah kenapa? Karena ada kawan pendiri rohimum. Kalau berbuahana ingat lawan Allah ini kan di hadapan orang banyak ini senang juanya, cuma senangnya bukan lawan manusia. Lawan manusia nang ingat ada orang ingat lawan Allah. Atau pada waktu sunyinya ini seranganan ada apa senang juanya ini kurang pinanduk dan kenal lawan dan ingat lawan Allah. Amun kita seranganan kada hakon dalam rumah mana bongot sunyi kayak ada kawan kalau sadih kalau kada senang. Kalau bebuan orang ingat doa Allah ini dimanapun ingat kada ada istilah kada di hadapan di padang rame senang dua, cuma senangnya bukan lawan manusia, bukan senang lawan dunia, lawan Allah aja ingatnya. Senangnya di padang sunyi senang juainya lawan Allah. Ada seorang siapa kita ada penanduk lawan kada kenal lawan kada ingat lalu takana seorang anak sunyi padahal mau kayak bubuhannya nang makam khawas ini kadang kayak kita duduknya seorang anak atau atas seorang anak inya bubuhannya ini panjanak mata kita ini sorongan panjanak mata kita. Padahal ini itu kawannya sih banyak kan jelas Allah lawan Rasulullah itu bubuhannya nang ini ingatnya. Ini apabila orang ingat berarti ada nang diingat. Apabila orang pinanduk berarti nang dikenal. Apabila ada nang dikenal berarti parakol nih parakol. Nah berarti ada apabila parak ini kan berarti ada nang dikawaninya. Seorang pinanduk ada kenal ada lawan Tuhan. Kalau seronganan nih patung manusianya dapatnya seronganan kulinga katakutan yang banyak
Kan kalau kayak buahnya ini mana? Padang rame, dia jual, padang sunyi, senang jual, ada berduit, senang jual, berduit, senang jual. Kalau ada urusan nang masalah nang benda, penandu kurang penandu nih hari-hari juga. Penandu ingat pula, nyaman bandar buahnya nih. Kenapa buahnya jadi ini sudah melalui tahapan-tahapan itu tak dari guru pikir, guru hati, guru tauhid, naik mursyid, naik murah. Nabi hanya duduk di sini. Nah, kalau kayak bubuhannya nenek, ada pada kisah lagi. Hatinya tuh kada sama lawan hati kita. Hati bubuhannya tuh kada sama. Ingatan hati bubuhannya tuh kada sama lawan ingatan hati kita. Hati kita, hati nasonganan, sedih, taumot, nang jelas kawan kada ada. Ya kalau kenapa jadi taumot ya? Hati sedih karena hati sedih. Kenapa kawan pepander kada? Denda, belum lagi pikiran, utang banyak benar. Belum lagi. Kalau bubuhan nang makam khawas, ditang orang banyak, bakal dan bakawanan. Ingatannya Allah bukan manusia, bukan manusia di gemega, kada ada. Walaupun panjang ada, tapi nya kada dari situ. Kada nang manusia nang ini nah, kada si manusia ini nang mulainya senang. Harta seronganan pulang, senang juga nya. Kenapa? Nang mula senang bukan si manusia nya. Tanah seronganan, senang terus, senang terus. Kita kada kau menurut ibuhannya, ilmunya kada cukup saja dah. Kalau buahnya kan dengan penando lawan Tuhan, kenal lawan Tuhan, ingat pulang. Atau seronganan aja nah. Contoh buahnya serongan, kada kau bang mau patin entah. Orang duduk aja ingat. Orang yang duduk ingat, seorang mah apa diingat? Duit hanya hanya sigar mentah, hanya kuat ibadah. Kalau buahnya kada, manusia ada, kada urusan dua yang ini. Nama nolong ini dia bubuhan nang duduk nama makam khawas itu bukan nang ini. Ini apa ada? Orang nang duduk di situ tak. Seorang anak dia lawan orang banyak. Ada kita beda. Kalau buahnya beda, hatinya sama, cuma ingatan dan ilmu beda. Nah ilmunya beda. Ingatannya benar, ilmunya itu dong dia tak hanya ingatannya. Seorang pun mana hendak langsung ke atas, keluar aja, di bawah aja belum itu aja, di bawah aja bujuri dulu fondasi rumah anak hanya mulai nang hendak berapa tingkat kah ilmu lagi, tapi di bawah orang makam khawas ini kan kayak tolatan yang dari bawah dulu. Wah, sudah di bawah hafal ilmunya sama-sama kayak gurunya, sudah di guru pikir apa yang baca Quran sama kayak guru sudah apa namanya sama. Lalu ini pada hatan dia ada penolong banyak nang mula senangnya ini bukan manusia ini. Kalau kita nang mula senang manusia ada kawan bakandar, betul. Pada waktu seronganan ada juga orang yang senang pada waktu seronganan. Kenapa? Rupanya utang sih banyak kan. Jadi mau seronganan senang ada nama nage, ada junang senang, tapi senangnya kenapa? Apabila dia dapat orang tadi orang beda lawan bebuan nang makam khawasnya di tangan orang banyak kah seronganan kalau ada urusan sama di tangan orang banyak kayak tujuan seronganan kayak tujuan ini Tuhan aja duduk aja orang ingat seorang duduk pakai aja teguring naguring aja mana ingat nang dipikirkan mata mantuk ya naguring pikiran aja naguring kenahan pulang ini aja ada orang yang makin soronganan bubuhannya ini soronganan kada ada banyak sama ingatan tetap lawan Allah buktinya bubuhannya tak makin soronganan ada kita soronganan sedih kada ada kawan pandai kada ada apa ini apa kan ingatannya tuh lawan manusia semua mata malah senang kalau bubuhannya ini gada nih ingatnya lawan Allah dia karena jawaban lawan seorang buahnya duduk, buahnya berapa ingatan Allah bentuk seorang anak ingat dua Allah bawa aja belum
wudhu. Nah itu sore ikam hendak ingat lawan Allah bawah ujuri. Cuman kayak kamu ujur kan sudah. Entah bawahnya wudhunya bujur, bayangnya bujur. Paling-paling guru hati lagi kan. Nah, membimbing hati pada waktu sembahyang itu nah dari awal wudu sampai berdoa wudu apa pandangan hati pada waktu dari awal wudu sampai berdoa itu pulang kanan dari mangkat takbir dari berdiri sembahyang angkat